Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, abigat yu amin na sangapada papagayo. Manibod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay ti programa. Dear Manong Nemi, kada ito di paghahim yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumabkablawak iti rin bagabigat na ibangal daw na ibaga oras. Kat maanyaman nga oras kanal daw, di ayan yung itang apaset ti lubong, happy watching kada kayo, and pakishare ti program ato. Tigil nakatune inen, kanda dumapay papaghahim nga nakatune inen, please share this program, share. At padanan niyo papaghahim, di magasaritaan ni Melody nga napauluan, Maysa atasa akape. Uno sangatasa akape. Sangatasa akape. Apo na yung mas tikape, di ba? Ano ba kailangan ti biyag ni Melody, ti sangatasa akape? Inagano din irugi nga iba sa papagayam sa tairing pasta. Dati pagkasalitaan ni pagayam tayong Melody nga napauluan iti sangatasa akape. Sagodahin nga iti surat, Dear Manong Nemi, nagtaodak iti nakurapay laeng nga pamilya Manong Nemi. Ngem ti pagsayatan na apagyamanak kani Apo Dios ta inikanak iti talugading anapintas. Ti kinapintas ko. Wen, napintasak. Awan ti saan nga mangibaga nga saan ka napintas. Mun awan ti saan nga mangibaga nga napintasak. Napintasak as in nga napintasak. Gabot ti pa nag-high school ko, Manong Nemi, akanayon nga siya tagbaling nga muse. Nangabakak pa di foundation ti eskwela, Manong Nemi nga siya kiti koronaan nga Miss Foundation Day. Ado Manong Nemi, di kiti agar-aram kanyak iti likodan nga high school student akpailaeng. Ore de kita ada iti college, ore de kita adan trabaho na, kunadang arot kanya ket padpadakelan ka Melody. Intududong teng ti panawen ket asawaen kanto. Iti nagraduara ko Manong Nemi ti high school ket sanda ko nakabailan de kiti parents ko talimakam nga kakabsat manong siyak takinteng nga.
Duwa nga lalaki, dagiti inauna, nga di nagraduar damat ti high school, si mursurot dan kinitatang iti construction. Gidi sakmatan ti nagraduar ti high school, ti target ko, idi manong nemi kat talaga nga mapanak iti syudad. Ta sa di syudad, iti nga sa pulek, iti naimbag agasat ko. Iti kadda kiti syudad, akas sales lady, manong nemi, stay in. Basit madlat masweldo. Ang agur ornungag sa pasarimat mangipaw itak iti probinsya manong iti para kada kita ganak kanya ken kakapsat ko. Tasurat dapat nga surat, ibagbaga dalatamat tirigat. Eta nagsweldo para manak maida, ngimsang ko itad amin tagurnungak may. Kumatak mat kada kita ruwate ken kasapulak numampesti enak ket libre amin. Kasapulak mat nga gumatangak kada kiti may bagay nga mayarawat kanya tapno di kastagat adad nga makuna nga napintasan. Napintasak dada po no apay nga adu di kita agar-arem kanya. Nadungan-dungan di kita agar-arem kanya manong naimi. Ngamtsa ka mo. No apay nga kaslaawan ti pakariknak amay sa kadakwada ti makunkun nga ayat. Tsak pala amo idi manong naimi no anya ti ayat. No agregalon, di may isang lalaki, aklunak ka din. Ngamtsak mat kayat. Kaslaaw mo din isang sangayan nga mariknak. E di may isang aldaw nga day off ko, manong nemi sisyak, tinapan nagspasyar, agpaspasyar iti mall. Awan ti maobrak, window shopping, manong nemi, sa anak mag nag-shopping, mapanak la kumita, agin pipili. Ay kaya manong naming at dahil masadag kanya kamay sa nga guwapo nga lalaki. Medyo natainganan. No Jack Mariro, inaw na kanya iti sangapulo, uno susurok pa nga tawan. Ngam lang nga naman manong name it executive. Very neat, di ba nag-arwat na talagang guwapo. Langan at disente. Diyan mo tinasid ganak, Miss Beautiful. Yes, sir. Mabalintag sa lutsod. Mabalint, sir. Ito pa lang nga likos sa kalikos. Gamjak pala masarakan na day. Napanamidin nga coffee shop. Coffee shop? Manang nami in-explain na, inladawan na. Adamat hindi malablabsak manang nami may panggap ka dito nga coffee shop. Sir, diyan nga banda. Kung na nga, mabaling ka din kuyugan na. Wan sir, kuyugan ka. Nagnakam nga rod manong nemi nga nagabay, ano man yung talyaw, nga medyo tangadak, kabata, natay-taya kabit siya. Sumabat met dagiti mata ng umis-isem. Tsaka mo manong nemi. No api nga, kaya't ko nga surutin sunat at no ipatuldok. Nangalalisto mo lang sa pulen na. Agpadaya laing santong pamyanan, makita ng yung coffee shop nga sa pulen na. Hindi makita min, kada sadag kami manong nami nagsadengat. Nadyan sir, oh. Thank you. Mabalik ka din nga, kadkaduay na. Nga, nga agsangot nga agkape. Please. No, saan ka gumangganat? No, awan importante ka papanam. Anang kami ti papanam? Sa dino kami papanam. Awan sir, pag naak lang. Di awan malagam sa baling nga papanam. Di. Mabaling ka di? Awan pag nanagam sa anak ang dagas sa tao. Apay langag ka di dakes, langag ka di hold tupper, langag ka di durugista. Hamat sir, langayong nga di executive. May isa ka businessman. Mabaling ka di?
Mabalin sir, bagay di nga saan. Apaman ng imbaga naman ng name on imbaga ti bambalin injaya nanti dakulap na. I'm Brian. Isa ka ba ni Melody sir? Mga tao man malidi. Aga 18 na to next month. Wow. Agdebukan to next month. Naman sir. Sir. Sige. Dan. Diyak maawatan tiriknak manong name no apay nga nakaas-asidegan tiriknak kan kuana. Sa bagay, umuna-unay manong langa na matisente, awang nga tama titagas nga ramitin na kanya, kasana kumaanta ka ada kami ti public place, ada kami ti mall, ato tao, ken malibre ak ti kape. Baka adan tumay nayon na, nakunak tinakim ko. Kaya narigat mo may mesa manong naimi kinapipinas doon ka sa salita na. Kadagupan manong naimi kadagiti lalaki nga agaharam kanya kadagiti iti awis da nga i-date da ngem awan pulos ti pinatga ngem deto nga kaamamok lang manong. Nagdada kami nagsagsango nga agkap-kape. This is for you. Sangatasa ang kape. Deto mat kanya. And cheers. Nasalasan ko na pupuutan manong naming nga naibus. Naibus ko sa nga tasa nga kape. Kabayatan, iti awan sarda nga panagsasarita mi, panangibaganan no siya sino isuna. Gusto ti atap ko. Nga dakal ti gidyat mi, natawan. Ag 29 na kanon. Kaya ag 18 na to pala yung manong. Ang ubing tilangan na. Sa mesa talaga gwapo. Sa magustok launay manong name tiya. Maxuline. Nga taktak der na panagar-arwat na kentiya. Payod na nga. Nabanglo. Payod ti mesa nga macho, malalaki. Siguro magustuhan naman iti ususarek nga magbanglo. Tanumanin ko na nabanglo ka kasla ng laibagbaga. Kaya ulit-ulitan ng ibabaga, you're so beautiful. Itatawan mong 18. Ako ang boyfriend mo. Ako pa eh. Kaya mamukha doon kita karaharim ka. Anak atit ka kwalifikasyon ti lalaking sapsapulim. Tsaka mo, basta para kanya, no anyat mariknak, iso. Anya ka dito mariknam kanya kita. Sir Brian? Agawanak tapinat ganak, na naglanglang tang nagkape. Nakunam sa ito nga, ag-shopping ka? Ag-shopping nga, agin si shopping ha, kung jack pa shopping. Tapay. Awan ti shopping mo. Nakuno yung tayo nga, nakurape kayo. Dati pamilyam di probinsya, papauitam. Okay. No, kayat mo. I-shoppingan ka. Ibagam lang, no, kayat mo, siya ito ang bayad. Ada kwartak. Diyak mo ibaga nga ado, ngayon ada kwartak. Kasi saan ka makapagkidkidan, Sir Brian? Dapat lang, saan na ka makidkidan? Sayang. Di ba? O sige. Basta lagi di, ngayon puson, di pa nangitid mo, di pa nag-shopping, parang shopping mo kanya ka. Makakit mo, agsingir ka ko. Tapay. I'm a single, baruak pa'y. Kadbalasan ka. Ubingak pa'y. Nabimbindas, ubing ka pa'y. Tano aganak ka. Tundak ka lang anak mo kas kalagapsat.
Kahit mong pwede kape? Gustunan? Sige. Nakaro din. Wala ka na kabayan ako. Tagsapin. Idudum ti kahit mo. Payadak. Sal saludsudak idi iti bagik manong nemi no apay. Nga bastalatan imanugutak. Apay nga sana ka nakapagked-ked. Kat nakadado manong nemi dagiti sinyaping minga para kanyan. At apayan sinyaping minga para kanin tatang, ni nanang, kadagiti kakabsat ko. Tarantak to nga ro ti ba pa nagpawit. When ELBC manong name iti masanga karton. So ano ti amin ti makamo. Magtad pa iti kwarta nga ipawit ko manong name para kadagiti naganakin kakabsat ko. Kasla sa anak la nga na batong balani na kayo mamabayan ti sangat tasa kape manong. Mabaling ko ba nga kunayan nga nasisira pak iti kwarta. Ken, nasisira pak iti kinasyat na agrama maten ti kinagwapo na kina-gentleman. Gapota, di may ringpas mi amin manong. Napami in pawit, inyelbisit sa karton manong naming agrinosary o sinaping ko nga para karaginagan kaniyak nga dapat kwarta. Napangkam nag-dinner, iti may saklas sa restaurant. Tinawagak manong name ti amok, nga pagsistay na ak, nga medyo maladawak nga gawin. Nera napimat nga rod manong name, nga napilit na nga iminom. Daitan. Gapo iti pan nakabatong palanik, no kastaman, ti awag na. No anyaman, manunay ti intipon na, wano inayon na, itinted na kanyak na sangata sangape. Namin pinsayanan manunay mi, nga nedipan nak ni Brian. Gapo tayo di, tarumwar kami ti restaurant. Nagdiretso kami ti Maysa, a first class ng hotel. Naipaay ko manong name kay ni Brian ti amin ko. Ti kinabirhen ko. Ti kinapintas ko. Ti kinapusaksak ko. Nga kastao na itiragsak ken gagar na manong name nga nang tagikwa kanya. Madlaw ko launay manong name iti irot dagiti harakop na. Iti bara dagiti agek na. Iti san na pa nakaulit-ulit na ako na. You're mine. Kukwa ka, Melody. Kukwa ka laeng. Ipaay ko ken ka ti amin-amin na pakaragsakan. Kabot si kalaeng ti babae nga makarignak ti ayat. Sika ti sapsapulik. Sika. Masansan ni din manong name ti panag-date mi aging gang adda nagpitpitik iti saklot ko. Injayanan kanyak ti kalay sa manong. Tagalpasan de di panagda. Debok nga iso ti naggastos panunemi nga naawis ko dagiti katrabaho kanda dumapay. Nga naangay da ito ti may nga first class nga restaurant. At da nagpitpitik iti saklot ko. Awamatin niya muna nga naganak ken kuana manunemi ta saan kano nakasapulan pay nga may pakamo ka dagiti parents na. Kastakmet manong. At anak man iti legal nga age. Okay. Ngaming karigatak manong nemi babaen ken kuana nga naimbitarak dagiti naganak kanyak ken kakapsat ko tapno umatender da iti kalaysa. Adamat idin manong nemi nagatang house and lot nga pangibalayan na kanya. Talagang tinungpal na manong nemi ti Karina. Ngayon na amin-amin nakasapulan. Nagnanakam nga rin kasagasawa manong nemi iti balay nga kukwami na inagan kada kami ngagpadpada ti house and lot. Kompleto dali kami manong. Romuariso na nga mapan iti opisina kano as mga sikaso iti negosyo na. Buwan manong. Adan joint account mi manong name iti bangko. Nga anytime nga dagkasapulak,
maka-withdraw binulan man nemi nga palubusan na nag-withdraw ngagpaw-itak iti probinsya kas dati nga suportar ko kadagiti tinaganak kaniya. Aging gangin pas nga ikon ti anak ko manong nemi babae so ito ni Lily. Nagdala na edak ito nagtibalay nga mang tagibi iti anak ko manong Romuar ang maparagtrabaho ni Brian sumangpet kat kastoon ito at iliw na kaniyak kan iliw na kada kami nga gina. Yung baga kayang kuha naman ng naming nga mga alakam tiyaya. Para napay lang. Tapno, matulungan ka at panagtrabaho. Nagsubli ka nga sales lady. Manulat na sweldo. Dito ay kalatahan nga pagpakadaan kansang patak. Sige, sweetheart. Next ko na. Inad ko madami na kasapulan yung wagina. Awanda na. Okay? Diyan ka mo manong naimi ta iti panaganak ko at nagbalbaliwan tibagi. Nangarutan manong naimi. Iditawa mat obrak. Sa bagay pa naka-exercise kumit kay di manong ti mga sikasot pa naka-hardin ti balay. Pa naka-exercise ko ti agdalus aglaba. Angin, madlaw ko manong naimi. Ti dati akin na sexy. Sa anak mo na sexy. Idin to taubingak ba't pa ilang manong. Nagtawan yung tindua, talupat ni Lily, kahit manulang titawan ko matin, 22, 23. Jack matbaybayan, tibagi, tikunak. Angin, Jack mo, tagunadan, at pagbalbaliwan ka no tibagi, no adan, anak. Nga Romuar, adan anak, nga maasikaso, adan anak, apakaringguran. Ininot manong naming kasi na po kawin ti interest ti asawak nga makipag-sex kanya. Nagbalawak ka. Sweetheart. Nasapulan ng ti ading ni Lily. Upat ti tawanan. Di ba ka di kaya ito madanta ti lalaking anak? Okay, kayat ko. Apikit din saan. Apekas lawang interest mo kanya. Nabagluhak ba na? Saan ko nababayan ti bagi? So na lang ta. Awanin ti dayawang nga kinasiksik. Awanin ti korma ti bagi. Inam data kadlat sa pulan. Bisya ka lang ti negosyo. Awan ti bagdanagam. Adan tulata ading ni Lily. Okay? Manong nami ako nga tinabaling ko, nakaslawarin ti interes na kanya, ti makadakas man. Maladong batin nga gawawin. Saan man nga nugutan ni Brian manong nami nga nagsubli, iti pa nag-interes na iti sa baling nga babae. Gabutan mo manong nami nga sakbay nga nag-amu kami kat playboy isuna. Isumulat ng ibaga. Nga ado-ano di kiti babae nga kinarelasyon na ngam siyak lang tinakariknain na ti ayat. Nga dahil ti gapunan no ape nga siyak ti inkasar na. Datamot kiti manong name ti pagyamanak gabutang siyak nga iti inkasar na. Nga mo rin na siyak ti inkasar na manong name aga makirelasyon met sa baling nga babae. At ano kiti gundaway manong nami at is oras at nga nabi nga sumangpet nga da sa bali nga angot na. Angot. Ti sa bali abang-bang no. Nagkapoy ti maysa nga babae nga check-in na ti hotel. Nga naipatan ng paidag di gustat mo saan ko maangot. At abay nagrigundahoy manong naming nga may isang arabi nga saan nga sumangpet. Biyang ko at imang tawag kang kuha na. Hello? Ayan mo. Hindi nakapakadanagan. Sumangpet at latak.
Huwag na, matanaga na siyempre. Ada, dito yung agro-oray kang asawam. Nga rumber ko mga dakad to yan. Ngayon sa dito tayo mo, awan ti pagdanaga mo nakman. Ada ka di sa bali ng sidong? Gapo ka dito kasto yung tilangak? Kat na nga, ada sa bali ng babae ti biyag mo? Anya ka mat problema? Sang patang ka man? Anya ka mat problema? Mamali mo lahat at mangi-withdraw into bangko ta, account ta, no ada ka sa pulam. Ada ka di pagkurkuruan nga keng ka? Kada kayo nga gina? Awamat ka di angem. Ngayon anya. Ti kaadam, kada kami nga gina, iti oras nga kaadam, isot pagkurkurangam. Iti rabi, masabong nga dakad to. Kat sumang palitak mo da. Wala nga, this oras ti rabi, sa kanto manin masapang nga rumbuat. Manulaingan ti oras panahon mo kada kami. Anya ko ma? Inat ko matama nagkasapulan nyo. At da kami tatalagid nga balay. Brian, sa kanto lag problema na ano saan kayo sang patanan? Ang sang patang kayo matpalang. Kahit oras kas pagarikan ta sang kayo sang patan, ang pagdalangan nyo, suportaran kayo nga gina. Manong nemi 5 titawan ni Lili agbasan. Wan. Katibag ta addaag nadyak ag trabaho kabno addaak manong nemi nga mangitulod, manguray, mangyawid, mangtulong iti anak ko manong nemi iti assignment na iti eskwela. So, nagbalinak nga ina, nagbalinak pa nga yaya, nagbalinak pa nga tutor. Agawid, noan niya man ti kayat nga aldaw ken oras ti asawak man. Mamanon. Kasla tay saan kaming nag-asawa. Kasla tay housemate laangan. Agkabalay kam lang nga. Hang kaming nag-asawa. Nabayag-bayag din manong nemi nga saan kam nga nagkaidda. Tanusong pet, nakabangon ako. Maturog, awan kaidda na ata. Nakangapas mo nga nakaturog ka. Ewan pwede ti mako na komunikasyon mi nga panagsarita mi. Uy, manong nemi. Nga nagpeso. Lumasabog ko kwarta, mangted. Lumampay, sana matang nga deposituan man unay mi ti John account mi. Baka da sa bali ng account na nga sa pang-deposituan na. No akasapulak ti kwarta ko na. Agawid. Iyawat na nga mismo. Ano nemi? Pwede pa lang awang pa'y nakim ni Lili nga makapagkukuyog kamlaeng nga mapanagmol ka nagpaspasyan. Imidi ko nga. Awanin ti forma, ti pamagik, saan ako nga sexy, saan ako nga napintas para kayong kuhana. Kat nakasapulin ti sa bali nga babae nga napintas, na sexy, naububingin siya. Kasi mo ti sitwasyon manong. Marik na din ti panagbabawik. Apay nga iso ti nag-asawaak. Kapukadilayang ti sa nga tasa nga kape, nga isun ti nakaadipenag kang kuhana, nga niyaman nga bagana sa dinuman kayat na papanami kat simuro ta. Aging nga itiday dimitlay nga aldaw kat in hotel na. Kaya may di man ako nak manunay minasanak nga babawi kaputi in kalaysanak, imbalayan nak, sinuportaran na kami. Ngam sana kastoy manunay mitinarapaap ko pa nagpamilya. Adda asawak, adda amat ti anak ko, ngam sa dinutayan na, adda iti sabali nga sidong. Nagsakbayak manong nemi, baka ko nak no dumteng to di kundaway,
nga papanawon na kami nga agina iti balay. Puno saan, ket saan nga sumangsangpet, saan na kami nga suportaran. Iso nga na panunot ko manong name iti agsubli nga magkita iti trabaho. Tapno ni kastakit, at bukod ko akwarta nga urnungek, kasanon no, dumteng to di gundaway nga saanin nga mangted kada kami nga gina. Pangalan minto pa iti pagbiag mi. Iso nga no kasta nga may tulod ko manong name iti anak ko iti eskwela, mapanak maten na agsapol ti pagtrabaho. Nakastre kak manong name iti may isang attorney's office, law office, manong name may isang abogada, nakita iti sangmuanan mo no sango, 3 daw nga wanted clerk. Naman na nag-apply manong name naman pa high school graduate lang. Ma'am, kasapula kaming trabaho. Apay nga kasapulang trabaho? Arig na may sa single ma'am. Ada asawak nga saan na kami nga sangsangpetan? No pa'y mamangted net. Iti para ka na kami no para lang ti anak ko. Ngayon saan nga manay? Maputay nga kami ma'am no baka no papanawan na kami ti balay uno saan na kami nga suportaran iso nga kasapulak ti trabaho. Alis to ka makasusuro ma'am. Sige. No interesado ka kan kabata talaga ka sa pulang. Susuruan ka. Agyan ka kanya. May isa ka kadagiti katulungan. Insuro na manong name no anya digiti nasken nga ramidek no kasano nga agurnusak kadagiti dokumentos digiti papeles. Kanda dumapay nga panangisuro na kanya. Ngayon libintado manong name iti oras, tadumteng ti oras nga mapangko panangalan ti anak ko, mapangkamto ni ti agagangay nga panganan, nagkapangal daw kamto, kalinto nung malpas kami nga mangan, tulad ko tumanin ti eskwela, agsublik man ti trabaho, ti oras nga pinagruar ni Lili ti eskwela, agpakadak tumanin kini attorney, mapanak tumanin bawang ko tumalan di anak ko. Kaya doon nga sumangpet, manong name ni Brian, mailiw siguro ba ta? Ti balay mi? Uno kailiw na ba ti anak mi? Takasliso lang ti kailiw na. Pambaran na agsukat. Mabalik ka din ang sarita ta. Brian? Ano pagsaritahan ta? Kasi ka dilatan ti kasasad ta. Kaslasan tamatan ng kasawa. Ano gutom man mo saan ng amok nga dan sa baling nga babae di biyak mo. Baka sala nga may mesa. Gapo ka dito sa anak kong napintas. Gapo ka dito na sa akong tikin na teenager ko. Gapo tayo, idilahing nga inayat na, idagtawanak palang 18. Nakagangganusak. Kapos-posak-saka. Saka kadiglang agayat, kadagiti nalalapsat. Ano mo problema mo suportaran kayo ba? Hango man ito suportar mo kada kami. Pasensya ka. Ngayon kabalak yung suportar kada kayo. Among ka din nga ilapapingot ang trabaho. Darata kang gano'y magtrabaho. Yung sa mo bebayan tanak ta. Mangpasweldo ka, idalan ta ngayaya. Ito kahit mo son. Kasabulan ti anak ko, ti anak ta. Iti kadwa na ti eskwela, mangitulod, kadwa na nga mangal daw, mangyawid. Tapno, makapagpultahan na trabaho. Sige. Makikita ka, mga alak at tiyaya. Tsakti bang sweldo. Nagtrabaho ka kayat mo. Kukam na ti sweldo. Suportaran kay pa. O nga tamo ti reklamo mo.
Brian, sana kastuting karim kanya kabihag. Ing karim ngitid mo ti amin. Itad ko mo ti amin. Ngim awanin. Adan sa baling agikot iti puson. Adan sa baling agikot iti ayat mo. Masaludsod ko magkeng ka. Ay ayatan nagkadipay lain. Haan na nga sinungbatan manunay ngim insubli na kanyak day nga saludsod. Katsi ka. Ayatan nakadipay lain. Apay nga sa mga sumbatan. Umuna ka nagsaludsod. Sikamat mo na nga magsumbat. Sakbay ka sumbatan ka. Obvious ba? Ikang kapalang tigundawin na kaspagarikan tagisubli ka. Ngay sublik mo ti dati nga panagayat kan panagtalik ko ken ka, Brian. Awanin ti kundaway. Naladawan ti amin, Melody. Gabot adan sa baling nga patpatig mo. Adan sa baling nga patpatig ko, kan kaslakayat ko pen nga. Denaan, itiyak na yun. Kaslakayat ko pen nga agsinata. Manong name dayta tinagpatinggaan iti panagsarita mi kadidi nga oras. Kayat ko pa yan nga agsinata. Timakderen manong, pimanawan. Nag-full time magngarod manong name ang trabaho kini Atty. Shirley. Pag pinagbalin ko ti bagi ka busy. Subaroon iti kinagagit mo, Melody. Awan iti problema. Ngabot talaga manong mo ka rin pagrebagam. No awanak, sakasla si kapentag baling attorney. Aramin nagdato attorney tapno, may sagahanak ti amin. Kasla kayatan di asawak ti magkisigi na kanya. Legal separation? Una attorney. Di ka batbuteng ko? Ang mga papanahon na kami nga gina iti balay mi. Nanagan kadi kada kayo kadwa ti house and lot. One attorney. Ato kadi ebidensya nga mabalim mong iparang just in case nagsango kay ti korte. So na ket adda uno adot babae na. One attorney. Kadigiti communication. No kasta nga agbisis nagkangkuha na sa dinutayan na. At nakakadit sa bali nga sidong. Sungbat na. Anya ko mat pagdanagam kat suportarang kay mat. Ngagi na. O rin no adda iti sa bali nga pamilya. Sa bali nga babae. Nagas magarigan adda kahit kasta nga karigat. Sitwasyon. Awan ti pagdanagam. Awan ti pagdanagam, Melody. Amo mati nagiti tultulungan ta. Makita mo nagiti kasong igamak. May bagat. Iti kalintikan nagiti papay. So nga. Kas empleadak. Idin ko kay kalibre. Iti panang ibagado ka. Lumaban ka. Saan ka nga basta paapi? Kasi numan dita nga lalaki. Nagyaman na ka to ni. So nga just in case, nga dumteng to ti gundawing ibaga ng aksina kayo. Dagito laglag ipay mga ibagam keng kuha na. Muna-unay, may isang abogada nga nalaing tibos mo, kahit nakasagahan ng amang tulong keng ka. Mangilaban ti kalintikan. Saan tayo nga paapi, saan tayo nga paadipan, saan tayo nga paabak kadagiti lalaki.
Manong Nemi dimteng data nga embaga kaniyak ni Atty. Shirley. Kabuta bakasyon, Manong Nemi, dayop ko. Bakasyon na ti anak ko. Iti eskwela, kanan tatiyaya. Debiteng Manong Nemi ni Brian. Mawalin tagsalita? Sure. Ano pagsalitaan ta? Dumtingan ti ko dawing may bibusan ti kwarta. Gabutan niya. Gabu ka rin ito kabayadak. Siyag, tiba ka mong bayad, iti kuryente, danom, ditoy, sakit palik ka iti kwarta yung agina. Sa ado pwede di bayad ti biyag mo. Malugin ti negosyon. May busan ti kwarta. Brian, ano yung takit mo sa agsinatan? Legal separation. Makamo ka yun. Baka walin ti maori yung supporter ko. Adon ti gastos ko kada kayo. Ken, dabno, sana kung marigatan pagagbayad iti kasera. Tinangi kasera am ti babaeng. Tagas kasera kayo. Ada kayo ti apartment. Ada iti libre nga balay. Kahit mo sawen. Iyawid mo dito iti babaeng. Iyawid ko dito iti babaeng. Kadnas ka nang pumanaw kayo. Ngayon Jack pulos nang ipakita Manong Nemi ti panagbuteng kananyaman nga kasla pa nagbaling ko nakakaasi tapno agka pakpakaasi ako kumakengkuana. Nung sa pangandang mo, go ahead. Laglagi ba mga ti bus ko kat may sa kanaling attorney ni Atty. Shirley. Baka di mo amo mo. Baka nalipatang madak agkaptrabaho iti may sa law office. Ay, nakan mo saan. Masabol ko ta abogado. I-advise kanyak ni attorney nga once iti kanito nga ibagam ti legal separation, masapol na kastoy. Imbagak Manong Nemi nga 50-50 nga paggudwaan mi dagiti anyaman nga kukwa mi ti balay, house and lot, kada dumapay, no adaman pasdek ti negosyo na, no anyan magtaodan ti kwartaan. Anak ka basta mabaling mapapano iti dahito nga balay. Legal separation? Sige. Kadamlan na laing ti babaim. Oras ang kamang mangtad suporta. Basta pagbingayan tangan legal, danyaman na kukwada. Conjugal property. Saan ka ka nagpa-advance na abogado? Sakbay nga, ibagam ti pa nagsinata? Ha, Brian? Nangalam di kita nga laing mo. Kung nakapala inosente ka nga probinsyana, nga may dito syudad, nga nakigasang-gasat, nga may isa lang silis lady. Brian, insa ka na akti amin. Kabuta mo kadumteng to ti kundaway. Nga kasto ti mapasamak. Di nakmabaling nga panaw ditoy. Kinawan ti magdanagam tasang kay nga singain kan isturbuin ti babae. Mapangkay ti dan nana, oresan na kami nga suportaranin. Basta din na kami panahon iti dito nga balay. Kabailak ang biyagid ti anak ko, oraon suportar mo. Kaputad na napitas nga trabaho. O na, nakikitut ka? Siguro din mo namnamain. Nga kabailak nga ilaban ti kalintagak. Laglagay pa yan. Babae ti amok nga bugado.
Manong Nemi, manipod mat idin sa anak namin na sinuportaran. Hanga balik ko na. Basta da kami iti balay mi. Saan kami nga gup-upa. Agbayad kam lang ti bill mi ti kuryente kenda noon. Sa mesa, kabilakmet manong nga masuportaran ti anak ko ti panagbasa na ti elementarya. Kan ore mat adayaya na kat mabalik ko man na sweldoan ore awanin ti ited pa ni Brian nga suportar na kada kami. Kapag dati makal ti sweldok manong Nemi. Gapo ka nagiti adong insuro kanyak ni attorney. Inrapid ko pa yung idi manong Nemi tinagbasa. Why? Tap na nikasta. Kada na ito pa iti amok may panggap iti legal matters. Taore awan na attorney. No andre kita ka-problema sa polan dati legal advice. Kasla kala abogado. Kung nata kanyak no ka manong Nemi. Ore awan ni attorney Shirley. Kabaylak nga aramiden. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, o 6 nga bulan nga awan pulos na communication mi iti asawak. Ken pulos nga sa nga nagparparang. Iti dito may sa ngal daw manong Nemi andak dito balay andak am aming nga talo. Iti bagati yaya. Ma'am, ada makasapol ka na kayo. Nutoy. Ito trabaho labas ti gate. Tsak pipinastrik ka. Dinamag ko pa ilang pastrik kay isuna. Sino isuna? Kura kanot nagan na. Sino nga kura? Tsak man amuta. Kasla. Sige. Mapanak sa dyan. Napintas a babae manong Nemi. Ububing nga mangam siya. Asinot masapol mo? Hi. Ate Melody? Alangan na nga Melody ka naman latang kanya. Tamadlaw o na nga manang nak. Sino ka? Kora tinagan ko. Mamalin na ka di pastrikan. Taapi ko mapastrikan ka at tarantam. Kan sino ka? Isa kita ti agda mga kanenden na ni Brian. Sika ti kabit ni Brian. Ya. Tanya taranta ti kabit. Ni Brian, iti legal nga asawa na. Kasi baligtad sa. Sa gadi nga siya ko mga legal nga asawa ni Brian, ti umay ken ka. Awan ti daga sa rantak. Talagang awan ti daga sa rantam. Gaputo na ti daga sa rantam, kakaasi ka lang. Sige, mabitlan. Tilukat ko ti Kate. Kat sumrag ka. Maburbur siya na kamang pampanunot manong Nemi no anya tiranta ti kabit. Nga umay iti legal nga asawa ni Brian. Saan ka di nga baligtad? Tsak ko mga legal ti mapan iti ayanda tapno ag skandalo tapno ibagak nga agsina da. Tapno bukbuk ida nga idarum ko ida ket abogado ti amok ko nak sa adu ammo kun may panggap iti legal nga legal matters. Pinagtuko ko manong Nemi. Ita ibaga mo na ito rantam. Mabaling nga di nga tulungan nak. Sika, nga kabit ti asawak, agpatulong ka niya. Tanam naman kung matulungan ka. Di mo ka di salutsudan, no? Anya pagpatulungan ka. Anya kami data? Tulungan na kuma. Nga mga lukoy tirik na ti asawam. Tapno, panawan na kun. Kinagsublin ka. Ana? Talaga baliktad sa akin di Siya kumati umay kang ka, idya mo, nagpagpakaasi nga adayo buhamon ti asawak, tapos nagsublin ka niya.
Siya ka nagpagpakaasi kanyak, tapno ang lukoy tirig na ti asawak, ang panawan na kan, kat agsublin ka na kami. Noon at nangig mo, iso, kaputan na umakon kang kwa na umakan, kalpasan nga impain na amin-amin ka sa pulang. Pweso, impain na amin-amin na ka sa pulak. Ngam saan na magtan nga maipaay. Tabay, awan kwartanan. Nalugin yung tinegosyo na. Naguyo din, tipastek tinegosyo na. Nulapsak tagsaw. Siya akong timang bibiyag kang kuha. Papanawag. Siya pa yan ti pumanaw, nga misumat ti umahay. Kasla datay, ano pa naganaw? Datay insekto nga kumpet nga ka nagregregat mong ikatan, alimatek, kaya alimatek. Kumpet, sa nakaregregat mong ikatan, nga ori lagdardar, takaptan na. Kaya rin ganang talimatek. Nga din na kaya tumubad kanya. Tawan siguro ti papananan. Taorek subligan ka, baka samon nga awaten. Iso nga ipagpakasyak kang ka, manang melody. Alokoyam di asawa, nga adaywan na kun, baybayan na kun, di na kun disturban. Gabot adan sa baling nga lalaki ti biyag ko, saan nga mag-disturbo. Gabot awan ti kalindagan na. Hanggang kami nga legal ng kasawa. Maaramin mo kani. Tsaka karaminan. Apa nga mamaling ka di please. Barbaring sikat makaalo ko itirik na. Ibaga mo nagsubli ka ka. Ibaga mo nga nakasagana ka nga agina nga mangawat kang kwa na. Itapay. Umit ka diya, itapay nga awanan ti pakiranodam kang kwa na. Dito lang Ba't ibagbaga na kanyak nga at kanun kwartana no. Kasi pagarikan ta kasapulak kanun ti kwarto tapno laing sa anak nga hanggang nga eksina. Ti bagbaga na kat ilako na kanun dito nga balay. Anya. Ay. At kalit na gan na. Ilako na dito nga balay. Kahit mailako na. Kapilitan nga pumanaw kayo. At ang tumatandak kala kwartana. Tapno masuportaran na. Iso nga sakbay nga mapasamak na ita. Agsarita kayo ng gasawa. Okay? Dadala trantak. Tulungan na. Tapno isardangan na kung ti asawa. Tulungan na. Tapno agsublikan kan ti asawa. Tapno saan na kung nga disturbuhan. Kapot adjakon ka sa punan isuna. Taon matin ti maitad na kanyak. Naibusan ti kwartana. Nabayagan ng kanakapanaw manon na ni Cora nga kaodyan nga kabit ka asawa. Kasla sa anak pa lang nga makakiriing tinagtugawak. Nang rona di umasideg manon na ni Lily kat inarakop na. Mami? Anak. Nangig mo ka dito pa nagsalita mi? Iti kabit ka, ma'am. Nangig ko, mami. Okay man kaya man nagsubli ni Daddy. Di mo ka di kaya, Mami, ngadan itidan natin ni Daddy. Kayat ko. Pagbagabok kang anak. Thank you, Mami. Thank you. Nagsubli ito ni Daddy. Tano adat ito ni Daddy. Sana katamat may tulong ilako ti balay. Tadi na kahit ngawan ti pagyanan tayo. Sa mesa, hana may lako without my approval. So, nasaan nga mapukaw dati nga balay? Sa agsublin ni Daddy.
kompleto tayo, mami, isang gadi. Wen. di okay yan. Santong nagbabahay pa ni daddy. Gabot tao mo din pagbabahay na. Di siya ako hindi mangpakankan ko na. Tsaka bali ha. Mamalin na ba nagtrabaho na ako negosyo nan? Pag-awidan na ni daddy, mami, tagsarita kayo. Bayam nga voluntaryo nga gawid. Dati pa nagkunak ka talaga nga. Sana na kaya't pa ni Kuray suna. Kadawan ti maramid na, agawid nga agawid ay dyan. Kaya nagpaiso manong nemi. Awit ni Brian, dagiti arwadan na nga dimteng dito balay. Kat siyempre kastaon ay atiragsak ni Lily. Nga nang sabat iti amana. Nga naging inarakop na. Iyaya manunemi tinang tulong iti asawak nga nang isarek kadag itiya gamit na. Iti saludsudan kanyak ni Yaya nung pikinsirkan na. Yabakan ti akwarto. Sa mong ipanit silid ko. Silid yung nga doon, ma'am. Silid ko lang. Dati mo tang hanggang magkasasilid nung umayd to idi. Sige nga, ma'am. Iti maipakninan ni kiti agagamit na ano nemi ka na ipapas dan ti iliw da nga agama siyak matan ti sinango ni Brian. Di ba kas daawak? Adun na kiti impresan na. Sana kas idi nga ure no manay na yun tawan na kat kaslasaan nga mataingan ti edad na ay ti langana. Kasla nalaklakaya gam ti tawan na. Melody. Welcome. Parang ko na. Saan kanto nga pumanaw dito. Welcome ka dito. Balay tayo ito, di ba? Kada sang padam nito, sang padam ti anak ta. Kan sang patan ka. Sang patan ang asawam. Ngayon kasi ito dati, alagid mo iti bang rugikat ng babae manin. Iti saan na kung nga kayat. Kasla santang nga kasawa. Kasla datay housemate. Housemate nak lang. Santa pen nga kakaida. Kasla kayat ko mapasama kita. Ano nga amin tinapasama kiti biyak mo? Apo nga saan na kaya, saan ka na kayat? Nagiti babaim? Inanong ti kwartam. Nangigas-gas to. Nagsugal ka? Pinadas ko ito nagsugal. May bibusan ti kwartak. Barbaring umadukunak. Nga madadamag na napukaw. Dito lang ang house and lot. Timabaling ko ako na yung sanikwa. Sanikwata. Sa mga may lako. Noon ti pamanubos ko. Kinapin yung lakom. Pagbalay mi pa nga gina, di ka di maasyan ti anak ta, nukas pagarikan, tapati dito house and lot. Kat iram-ramang mo pa iti kinalukom. Nakasaysayan ka, Brian. Tamo kidi ka nagtalan ti biyag mo, dagsaban ti dalan ta. Tamo kidi ka nakagasgasatak, nga nakamamukin ka. Nga nagamamu ta iti may sangamul, sa lugsudan mo nito, iti may sangayan, ti coffee shop. Inawis na, nagkapeta nga duwa. Iti sangatasa nga kape. Inadipan na. Diyan ka mo na inlaok mo, iti kapek. Tabas talatan uman-anugutak, nga kaputadot kwartam, kit insyapingan na, insyapingan ti pamilya. Nag-dinner ta, ti first class nga restaurant, iminom ta. Naging gana alam mo ti ayamin amin na kay kayat mo kanyak. Titawin ko nga, 18. Kapipintasak, kaganganusak. Yung bilang ko iti bagay kasi akong ti kararagsakan, edi ikasarnak.
imbalayan na. Nagpintas ti dimteng kanya ngagasat. Ngam gayam ng bidotak. Kasi kagayam ti lalaki nga sanga mapmapnek. Iti sana ko nga napintas kan sexy, nagsapul kan. Iti sa bali. Sayang, Brian. Sayang timbay kung ayat ken ka. Saan ba nga nalado ti amin man iti? Mabaling nga ti pasublian ta ti dati. Ibagbaga po ita ti anak ta. Aramidam ti amin tapno maalo ko'y nagpay. Wait. Bareng may patig ka pa kasi iti dati. Barbareng li. Makabulan manunemi nga adda ti asawak dito'y balay nga saan nga rumrumuar. Exercise na manunemi nga siyon ti mga sikaso iti hardin. Kaya tsaka mo noan niya dagiti imulmulan iti likod ti balay. Makapaglingit lang. Irin tawag kaniyak ni Yaya iti may nga aldaw manunemi nga kadak di opisina. Hello Yaya, apay? Ay lamam. Intara iti ambulansya ni Sir, naban sa ospital. Anya? Ibaga man lang ta, nakita kisuna nga, narinuknok, iti likod ti balay. Siyempre manunemi. Kas legal nga asawa ni Brian, nagdadara sa kanapan ti ospital ket inamok ito doktor nga nangasikaso ken kuana no anyat na pasama. Nako. Ada sakit, daka nga sakit ta asawa, Mrs. Iti atay. Manag-inom, hagadi. Managsigarilyo. Okay, doktor. May migahit atay na. Kasapulan ti dakkilakan ti tahan. Tapno, bareng no masilpo ang painibiyag na. Nagproblema ak manunemi. Medyo naapektaran sa trabaho. Nadlaw ni attorney. Melody, ada ka di ba ng problema? Kawan ti problema ti amak. Gamot ta, siyang mangpat nga voluntaryo ti asawam, ti balayo, iti nayo. Nga na dyan pa kabit na, iti nagpakpakaasi ka tapno tulo kami sona, tapno. Sarda nga na yung sona. Anat latest nga problema. Adaan ti sakit ti asawak. Kasabulit ta ka na kandidat, attorney. Oh my God. Ada ornong nyo. Oh my God. Samad nga sa baybay amlatan ti asawa. Lagi ti parents na, kakamsan na. Awan idot inyang mamuna kanya kakabagyan na. Ipanawagan na sa sinuman na kita. Kabagyan na. Kasanunod sandang amo tulungan. Baka di kiti kabagyan na, kakabsad na katanagan ang kuha na nakabasol so na. Kaslat pamatik eh. May isang panagano mo, owl, no, stowaway. Isa ganito investigasyon ko ti asawa mo, kahit naala ng tawid na, in negosyo na. Kita, awanin ti negosyo na. Hanan ng mabaling nga pagkamangan din nag-anak kin kakapsat na kabata na itadin ti amin ken kuana. Hamo na ipoproblemahan dita. Amo kakalikago mo nga may spalpalag ta sawam para ti anak mo. Ngam nakas pagalikan ta na ikari ka matay. Adamat pagsayatan na. May kangka. Tinan-anay nga waya-waya. Attorney, hindi pa lang ang babawi ka no apeng isot nagbaling asawam saan ka di? Naman pa'y pinaragsak na, impay naking kati amin idi, ngam nagbalbaliw.
aging nga nagbalin nga babantot ti barukong mo. Melody, katulungan na kamangikarkara, asapay ko ma, tamis palpay ti biyag ti asawa. Ngem, nukas pagarigan ta talaga kasat nantitan na ni, awatam ti kinapod no. Nga naman minsan, adamat pagsayatan na, numapukaw mo, ti asawa. Tapnawan ti problema. Kadga po manong nemi takayat ko umatidug pa ti bihag ti ama ti anak ko. Manugutan manong nemi. Manugut ako na. Nasaan nga ilako ti balay no dagat may salda. Tapno lang ang takwarta nga magatang kadagit ng ginangagas na. O manong. Sige, manugutan. Yung ti kondisyon manong nemi kabayatan nga nakasalda at akampay lang agindeg. Kabayatan to nga. Ipulang mi, wano bayatan mi tis pan nakasalda ti balay. Magbintasan naman, nung name siyak mo lang tinakaigam iti kwarta nakaisaldaan ti house and lot. Kat kas, asawa, kas, ina, ti anak ko, anong name nga ti ama na kadagkasapulan. Impang ko ti amin-amin manong. Tap na nagastakat umatidug pa iti bihag ti asawa. Ngem, talagang nga waring nga tanuan niya iti may pakat nga agas. Siminan kada kami manong ti ama ti anak ko. Managakastaunay ti ladingit manong nemi ni Lili. Nagsangit ha. Diyak libaken manong nemi nga dapat sakit kan sa amariknak ti pupusay ni Brian. Ni Brian manunemi nga nang tad kanyak itiragsak ka ay ididamo. Kanya pa ay kanyak ti ayat nga sapsapuli. Iso na lang ta nagbaliw. No kumatasanga nagbalbaliw. No kumatasaan nga nagsapul pa iti sa bali. No kumatapapne ka ni may sakas kanya. Ngam kabutasan nga mapmapnek manong. Kasto tinagtungpalan ti biyag na. Isumot lang ti kasla ng dagdag ti bagina, ti biyag na, tapno masapa, nga mapukaw misuna. Tapno ubing bahay, nga maulila ti ama, ti anak ko, manong nemi, tagtawan idin, ti siyam ni Lili. Dito'y manunemi nga nagparang dagiti kabagyan na. Awanin na ganak ken kuha nangim kakabsat na manunemi timay. Kitusto ti atap ni kini attorney. May nga tusong anak nga nangalan ti tawid na o resibibiyag pa lang dagiti parents na. Kat nagsulong nga nagnegosyo. Nga maumat sa bali nga nangramatan na itilaing na no di babae. Babae dito'y babae dito. Nagtal na laeng edi maasawa na. Ngayon sa anak ko nga sexy kan sa anak ko nga napintas. Nagsapol man enti sa bali. Kasta manong nemi tilinas ti biyag ni Brian nga sinurot na. Sayang. Sayang ta din natin nagiben manong nemi taadda keng kuha na ini. Ada nga mariknak tila dingit no kasta nga makitak. Gay mabuyak nga aksang sangit ti anak ko. Anak. Hamo na nga ladingitan ti panakapukaw mo ti anak. Panakapukaw mo kini dadim. Yan tangay sumagmano nga bulan. Ngayon papasyo. Iti panagkadkadwayo. Sana kas idi nga pinanawan na ta amin pinsan. Sana kas idi ang agawid lang nga kayat na ti pagawid. Ngimtimteng nga sana nga pimanaw. Aging gapin na nawan na tangan namin pinsan. Awati mo ti kinapod no anak.
hanga bale. Tadakmet. Saan ka itong baybayan, Lili? Gabutas sang kumat nga nagasto amin manunemi tinang isaldaan mi ti house and lot. Ti sobra na ti saan ko nagastos in sublik manong nemi ngayon pakaunan ngayon bayan iti nang salda. Sa ko yung pagpakaasi manong nemi ngayon inutak nga bayadan ti kurang na. Kasta nga ron tinapasamak manong. Nagtultuloy tinak pa nagtrabaho kinatorne ken kaputa kinraping na. Nakakitak pa iti sa bali ng pamaster. Online business, manunemi, sinarek ko. Tapno lang nga listo ng bayadak, ti pa nakaisalda, ti balay, ken lute. Ay nga manunemi, na nasa kakmatlaeng, saan nga nakasalda, ti hangsan lahat. Iso nga natalgad kami nga gina, agraman kinayaya, manunemi, ngagnaid, iti dahit ang balay. Adan manunemi, iti high school ni Lily, iti saludsudan na kanya. Mami, awang katitirantam nga, mga alat kasukat ni Daddy. Awanin? Orin no adagarim kayan ka? Orin no manot agarim anak. Amin sanak lang nga kayan. Nilang Daddy mo. Ano ang pesa nga nagpaot na ita? Tayo di, baybayan na tan. Ininot mo taga nagmamuhot pa na kahit ko yung anak. Anak, ibukbukon ko lang amin nga panahon ko ka. Apay kahit mo ka diti maddanti may kadunga Daddy? Saan? Ngam siya ka tipang panunutek, Mami. Sayang tipintas mo. Anak, napintasa ka di. Wen, doon ka abay ta, bagada ng umanang ka lang. Ay ka, anak. Ipas na ko lang ang trabaho. Tapno na anay nga may kang katinaran niyang masagbayan. Yan tangay, at ang bukod ng balay, kaya ito na sikat ag-asawa. Sa anak to pa ng panpanawan, tatito kayo itong agneed, itagbalin nga manugang ko. Kaya ito na siya tagkapsot. Masigurado nga sandak ang baybayan. Tulog ang saan kang baybayan, Mami. Kabuta, nakasaysayat ka unay nga ina. Yung paay mo amin-amin na panawan mo kanyak. Gabuti ba't patay ka, Lili? Awanin ti kapatgan kanyak na sana siksika. Yaman at kanibat patay ka ba't unay-unay, Mami? Ado manong nemi na kita nag-propose kanya ng talaga nga sarado ng tiposo. Malayan tayo minsan nga nagayatak ka nasaktana. Diya kung kayat nagayat pahitap na diyan ako na masaktan. Tadyak sigurado. Amangan no, agayatak pahay kat adadan tumanin ngagsagabak. No saan ko mapatangan tilalaki nga ayatek ti may kaduagon dawal. Umuanan din na minsan nga nagragsakak, iti kaadat asawak, kaya na minsan nga nagsagabak, gabumitlay iti asawa. Nagraduarin ni Lily, manunemi ka na dan trabaho na paspasal dengan nakmaten, iti pa nagtrabaho. Ngam ko na, sakto lang sardeng ito ng asawan, kaya nadapukok nga siya kung tagbalin mata na sumarunong ayaya ken lula, iti apukok. Adan boyfriend na manunemi ngam awang pa iti plano da ngagkalaysa agor nung da kanupay. Intultuloy ko madlata manunemi. Tinagtrabaho, online, sakto lang sumarating siguro no talaga ngagbalinak to nga busy nga gaywan kadag iti apo. Nagadi ka pamilyak iti probinsya manunemi, iti kapigsa o no ka kadakil ti problema. Awan tinaore da nga suportak kadakwada. Isuda kiti ang supporter kanyak babanin ti pamagbagada. Wait, napinasmat kasasad, di kakapsat ko manong nemi, ta orin nurigat lang ti kada, nagbaling nga naragsak ka na ornos ti binangon da nga pamilya. Wait,
Si bibiyag pa lang, manong nemi, nag-anak kanyak naman pa'y nakapsot na. Agay man naglauna iti anus mo, nangarunus, kalbasang anak in pa'y insan kang ka dito Italiana, kadagay man naglauna iti raing mo nang iba, sakit sabi ko nga. Damat na ibatik nga adan, liwiliwakin pagsarimingan ti biyag, kadagay di patak nga nibingag. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga radagyaman nga pag-aya mo, Melody. Thank you, Inka Melody. Tingka ba nang ibura ti pagkasalita? Thank you, Mat Kadagit Tinagbuya. Salamat po kada kayo.